Halleluiah. Halleluiah. I sep dan, i bawl dan kilalaih inah a thak a thak zaw pai to ahih maninah ko a hampian pawl maw, kum 60 tungsiahte pawl inah lamdang sa inah tuni bang excite awn kai ve. Hun uk om lo, hun uk om lo, leng ziauziau, ya, ya, kikap ziauziau, kikap ziauziau inah hun uk om lo, tun siapan hun zang hi cih zong om lo. Eimah self support ve maw. Inah khantohna pi khat kei zong ka lungdam. Kum 10 hi lo. Hun ka zat loh, pulpit a Pasian kammal ka pulak loh zawh, saluk le nipi sum a cinna lian hi. Ken ka dial i sawt tepteh sitset, tunin hun ka zang hi, ka hun zat teng zong ken en leh zel. Maninah tunin cincin hun hong piak tak cianginah naktakpin ka lungdam a, Pasian hong sawl hi a um liang kai ve. Tunglam pan Pasian in sawl hi leh ama si le san hong pia lo mai sei tak maw. A zong Pasian nasem khat ahih maninah a hun a hunin naupangte naupang banginah, a pilte a pil bangin, a hatte a hat bangin, a hat lote a hat loh banginah, lasiamte lasiam banginah, laitan neite laitan banginah, a kizang sei na pawlpi ah, pawlpi piting hi cih ka teptehna khat hi. Topan minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho sang kah pawlkhat om ing. Pawlten Lai Siangtho sang ka kaina, Pasian an nasep nop man hi ci pong ahi ve. Inn lam ah tua om pian ahi ve. Pasian nasep nop man a pawlpi sungah pan ma deih ma Lai Siangtho sang ka hong ci pong le ni na. Hi het lo. Mi kim a Lai Siangtho sin leng a hoih zaw lai. Halleluiah. Tu laitakinah i ngamah USA ah Lai Siangtho sang kah nuam tengin vai kol lo mah inah inn pan dong, online pan dong a tampi tak om. Ko bang ko kah lai inah ci mai se leng a sang piak ka hi lo. Kipiak khen a lianpi inah zi le ta nusia inah, zi le tate koi kivak ing cih zong om mel lo, kipaisan mai. Kei bang ka pai inah an buhum bung nih bek 10 ngah inah love gift, ka lawmte khat in love gift 10 hong pian ka pai ing ciang, tu ken keng khen tu pen ka laman Kawl ciang ka tunna hi. I kipiakkhiatna a hun, a hun, a hun inah. Kei hun lai in tuzah dang ciangin haksatna om inah, a ang tun cianginah sang kah nuam tengin vai kol lo mah, online pan ahi zongin, online lo pan ahi zongin, Pasian nasem kawma sang kah zong kisang a, a sang sung lianah a kumah i lut lo hang zong online pana kisial a, kihia, a siam lote in a siamte cial lai kiphisak sei zong a omna hun zong hong om lai ngaih maninah maw. Koi koi leh Paul unah, koi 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 leh mite in koi ti koi tin bangci bangci na a sem zongin Jesu Kha ing a sem ahih leh ka lungkim hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Naktakpi in ka lungdam hi. Tuni thusak khat ka muh khat om inah, ka phone sung paninah kei tulai teng ka ngilna pian inah a om e. Tu ciang Pi Dawta lam a meltheih teng nutsiatna tawh kisai in zong vak heh mel lo a om inah, zia lai ka tun zawh bel, tatet tacawn la hi o deuh in maw, ut bang a vak heh seh nat lo inah. Lawmten Sia Kam nung vak zo lang hi a cin, a hun a cin ciang hi bem maw, tun bel om dih phot tong hi ci kai ve. Vak heh valval seih khol nawn lo. Hinah phone en a hite ka thunget kawm, ka khun kawm, a lai ka sil kawm a en ka phone et leh ka phone sungah puan pawlkhat hong kicawng hi a nawh. Ka et leh hih ka puan lian, halleluiah, hih ka puan lian khat mu kai ve. Hih cawng hi a cin ka puan hoihsa man zaih sim maw le thei lo. Aw loi soi ci nawh. Hih puan hoihpi nunga let sunga i pawlpi mite nu sung i nungen i hong piak hi inah. Hoihsa kai cianga online pan hong min hoihsa hi leh kei zong silh tong inah mipiten khangnoten mu hen a ciang silh kai ve ka puan. Hai le tuni inah ka pulak nop pen a hiam cih leh tawtawm ek saih pian ving aw, koi bang ka leo. Ka pulak nop pen a hiam cih leh Lai Siangtho mun khat sial photphot dih tong e. Ka Lai Siangtho sial sawmna pen Zawng a lian 6, a no 68 panin ah 69. Saklamte Lai Siangtho hoihsak ahih man tawm sial tung ei. Paite ahi lo maw, ei Tedim mite mah hi. Topa aw, ciah le ung, kua kiang zuan mawk ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntungna ding thu na nei hi. Tu-in nang kong um uh hi a, Pasian kiang panin hong pai a siangtho Pasian na hihna thu ka hong thei uh hi. Topa aw, ciah le ung, kua kiang zuan mawk ding ka hi uh hiam? Topa aw, ciah le ung, koi lai zuan mawk ding ka hi uh hiam? Maw, tua thu kikum hi hang. Zingciang mun khat a hun zang ka hih manin ka hun zatna nga Pasian hong piak Lai Siangtho mah hi la tunin hong lep hi. Khangnote, khangno bek om lo-in ah nupi papi pawlpi upate na tawm om ahih manin, hih zah pawlpi, USA gam sungah hih zah pawlpi a pha lo tam mahmah ngai ve. Mihing 15 zong pawlpi khat a om, tampi tak om. Ei tuni-in ah khangno hih zah ta kikhop manin le nupi papi hih teng i om khop manin ah Pasian thu taktak sawihuai hi cih lunggulh ing. Halleluiah. Lai Siangtho mun dang khatah, tua ciangin Jesu in 12te kiangah, note zong paikhia nuam na hi uh hiam, a ci hi. Simon Peter in, Topa aw, kua kiangah pai tuan ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntungna na nei hi. A nungta Pasian Tapa Jesu Khazih na hih lam kote in thei-in kong um uh hi. Hong zui do vel tua. Nangmah in nuntak tawntungna thu na nei hi. A nungta Pasian Tapa Khazih na hih lam kote in thei-in kong um uh hi. I Lai Siangtho sialna Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Hih lai-ah kote in thei-in ci. Vei khat ciang kikhamisak leiliang valliang zaw in ah, theihna hi kei, Kha Siangtho lamlahna hi lel, upna hi lel. Theihna a mawkna a thei Lai Siangtho sang ka a theite a mawk napi hong kici mang se. Tua zong poi mahmah hi tua. Poi mahmah. Jesu Khazih pen i theih loh a um thei lo hi hang e. Kei bang ka dinmun tua hi. I theih phot loin ki-um thei lo. Hih lai-ah kong thei uh a kong um uh hi ci ven maw. Khangnote, khangnote zong nungak tangval vive lo cin bel lawmvai, lawmvai in soipih nuam ing ka ci ven hi seina vin ah. Na ngaihte uh pen na theih loh a tenpih thei lo na hi ve. Ahi a, theih loh piang tenpihte nung buai hi. Buai em em na maw. I theihte kitenpih thei hi. Tua man tuni-in ah i theih Jesu thei hang ei i cih koi ciang hi a? Jesu i theih ciangin um maw, i up ciangin thei? Koi masak zaw ing ci hongte om hi. Ang ken mi khawn, ingsan hong koi zo tong in ah, Jesu na theih manin a um hi teh. Tua ahih manin Jesu i theih, i theihna zong pen upna piangsak ahih manin, theihna, theihna lel nang i bang bat kei, na theih lel beh i mah hi nai kei, a zong Jesu nei in kici ci ve. Ngupna thu sawina tua pen om mahmah in ah, mite lungbuaisak mahmah hi. Ang Lai Siangtho in ah, kong thei uh a kong um uh hi ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. Kong thei uh a kong um uh hi. Nungak khat pen, tua nu tua pa pen thei ahih ciangin ah, i theih man a, a ngai a kitenpih hi ve. Theih lohpi kiteng sei lo. Na theih loh numei khat pen na zak sungah um in, na theih dikdek lo a tenpih thei tuan lo hi hang. Numei zong tua bangmah, i kitheih dektak ciangah i nupa kalah nawngkaina om nawn lo hi. Kitheih ma, ama kitheihna om mel kei leh hi sei lo. Kikhemkhem thei. Tedim ah mihau khat hi in ah, nung deuh in ziah hih lamah hong tung khin, amau mihaute hi in ah, Lawibual a mawtaw nei masatte hi in ah, lengkhawl hau mah a, lengkhawl numei khia kampau sei lo dan ahi siam lo. Lengkhawl hi in ah, a lawmnu in ah ngaimawh khol lo ve. Tu leh ko ngual tawng a ti in ah, a taktak hi a tua a va pai leh, a lawmnu kiangah man zawlkam hong bang hong ngen thei lo in ah, aman mawtaw hawl siam ahih ciang, mawtaw workshop a sem ahih ciang, mawtaw hawl hong siam ahih ciang a, mawtaw nei ahih ciang, mawtaw vai bekbek ngen sa pai lui ci ahi ve. A lawmnu in a cih nang thei lo, kiteng lo ahi ve. Amau haw hang a mawtaw bek ngen ngen a, ei itna ngen lopi ci. Tunin Jesu bia i leh Jesu thu mah ngen tangtang ding hiam? Jesu i biak leh Jesu nei hang i cih leh tu Jesu tangthu mah nuamsa ngiang ei. Halleluiah. Nungak khat ngai in ah, a dang hong ta i ngen pipi leh hi sei lo. Sangnaupang khat, nungak khat pen ngai, na ngai uh leh a sangnaupang vai, a lai vai man na soi kei vua, nasep vai hong na soi uh leh hong lem het lo ngai. Tua pen tunin Jesu kote in kong thei uh a kong um uh hi. Hih lai-ah Topa Jesu leitungah hong om lai-in a tawpna lam kuan ciangin ah a thungen dan pen hong sensang thei, hong sensang thei ci hi ve. Keimah in vantung pan hong pai manna mawh hing, mipite dah ngen zel. A tung lamin bel vantung gam thu ngen in ah, mi in pen zui damdam, zui damdam in ah, a nawng zong vak zel in ah, tua leh mi tampi in ah Jesu pen Messiah hi ing in ah, Roma mite a do ing, amaute kumpi gam a piangsak ing, leitung na ciang bekbek ah amau Jesu a nungzui tampi tak om ahi ve. Mipite hi, hih pa pen Messiah ahih leh zong Roma gam pana mite khut sung pana suahtakna hong piang pa hi cih um ahih manin ah, Roma ngalkapte a dopih hong a um pawh om hi. Tua bangah a nungzui a mi in a mamuat laitakin aman a tawpna lamah bang ci hiam cih leh, keimah in vantung manna hi ing ci zel ahi ve. Vantung taktak thu a ngen takteh a nungzui tampite in a bengah lut thei taktak nawn lo ahi ve. Keima si, keima sa a ne lote, aw, tua bang hong pau zel le mah maw. Ang mihonpite in ah hih leitung ciang Roma gam sung pana Romate khutnuai pan suahtakna hong piang Messiah ci amau um ahi ve. Messiah a letkhan dan uh tua hi. Hih vantung a kimu thei lo lamte amau a sungah suak nai vel lo. A yang a nu zui zui ngengang in ah Messiah a um, um sei lo. Keimah nuntakna khomun ka hi hi, hong ci zel e. Mihing Tapa pen si ing a, vantungah tho kik ding, kahto kik ding a, tua dingin ah nungzuite, a mite kiangah na kingenna uh hia? He, ci bang dan a sermon na a kam, amah le amah a kingenna hong sensan kha lamah, ka ngen thute pen leitung thu hi loin kha thu hi. Keimah nuntakna le thawhkikna ka hi hi. Kei ka si ding a, ka thokik ding hi. Note hangin inn kong bawlsak ing a, maw, keimah lampi ka hi hi. Keimah nuntakna ka hi. Ka thokik ding hi. Keima si, keima sa ne lote vantung gam tung thei lo hi a cih takteh a nungzui mi tampite lamdang sa ve, ngaihsun zo lo. Ka si ka sa ne, hih pan a bang a si a sa ne ngen ngen ne, amau tua ang le tuat ziau lele. Hih pan bang hang a ka si ne un, ka sa ne un ci hiam, amah a bang hiam, mihing mah hi lo hiam, zawtah tai lo hiam, mazi tai lo hiam, a khua uh khua lai hi lo hiam, bang a vantung thu Pasian bang kingen ngen a hiam cin mi tampi in a taisan ta ve. Tu-in zong i ngam sungah upna dan, Jesu tawh i kizop dan tampi tak i lungngaih ing. Hong nai hun mah ta in kei bang a mu hi. I pawlpi pai dan, ei pawlpi bek ka cih lo, hih leitung pawlpi luan dan in ah, leitung nopsakna, leitung i a luh a khuan i zi ciang bek tawh hih pawlpi, leitunga nuntakna zon nang ciang bek tawh om i hiam, pawlpi i lam hiam, kei zong ka kilam hiam? Topa Jesu in ah, kei leitung tawh kisai lo vantung thu hi kong ngen pen, keimah in ah vantung pan hong pai manna hi. Mosi a piak manna pen a nete si hi. Kei kong piak manna pen si nawn lo ing hi. Ka si ka sa a ne lote in vantung gam tung lo ing hi. Keimah in thawhkikna ka hi a cih sitset takteh nung a mihon tampite in um zo nawn lo, sang zo nawn lo. Tua ahih manin tuni-in pawlpi a kici pen Khazih tangah om pawlpi hi. Halleluiah. Vantung lim le mel i ahih manin i a i tongte vantung thu tawh a kizom thu hi ing hi. Ahi hangin hih leitung thu a i ngen pawlkhatte pen hih leitung ah zong i nuntakpih ing a, pawlkhat an om hi. Ang tu bek tawh buai ing hi loin, tu bek tawh bei loin ah, tunglam vantung thu khauhtak mah kisoina munah hih i leitung thu hong beng zawng hi cih pen ka muhna hi. Topan minthanna ngah ta hen. I leitung zia, i nuntak zia a ven nang i deih leh, a leitung zia tawh i kihilh dong hi manah, vantung zia tawh kihilh leng a deng ing a, Topan hong koihsa hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua banga Jesu in tua banga amah le amah a kipulak pian takteh mi tampi in ah paisan ta. Hih pan ama sa neng, ama si neng ngen sa pai lo hi. Joseph tapa hi lo hiam? Vantung thu a soi ciang a nungzuite in, mi honpite in um zo nawn lo, muang ngam nawn lo, taisan ta uh hi. Tua leh Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, nungzuite kiangah Topa Jesu in ah mihonte taina a muhteh, lamdang a sakteh a nungzuite kiangah dong pan hi. Maw. Tua manin ah mun khatah a phuaisi khat, pawlpi khat om nak leh, siate nei leh siate tawh a kizom ing, upate a zom a zom a om bangin, hih pawlpi buaina khat nei-in a zon thupha tampi i san takteh, tu Pasian nasem i siapite in kua dong masa ing hiam cih leh, a nungzuite ahi pawlpi upate hong dong ing ahi ve. Tua bangmah in ah Topa Jesu in kua dong hiam cih leh, a nungzuite dong hi. Tua leh, note zong na ciah nuam mai uh hia, ci-a dong hi te. Saklamte Lai Siangtho ka sialna, tua zak nopsa ka hih man tua hong pulak hi ing ei. Tua leh mi tampi in ah kei pen vantung thu kong ngen takteh, a taktak, a taktak a kei kong paina thu kong ngen takteh na um zo nawn lo na hi uh leh taisan hi ta uh ci-in ah. Tua leh nungzuite, nang uh leh, nang ute ne leh, no zong pai mai ding na hi uh hiam? Nungzuite a dotna hi. Tua a donkikna ahi ve tuni i kikup nop. Note zong paisan tang na hi uh hiam? A ci nuam ahi ve. Note zong ciah kik nuam na hi vua leh na inn vua a ci dan ahi ve. Hih lai-ah Pasian nung i zuih takteh, Jesu nung i zuihna sungah i ciah kik nop hun bel om sei hi maw? Pasian nasepna sungah 46 in kumpi nasep tawp in ah, ka zite tua Thangtawngte, Kamungte no lai hi in ah, ta li in ka neih laitakin tawp ek ka hi ve. Sasum ka sang, a san ka san laitak, kumpi na ka sep laitak zong nuam lele. Ang Pasian na sem ing cih kizawhna mah le sapna ngah ka hih manin a tawp ek ka hi ve. Ka beh ka phung ka u nan kuaman hopih nuam nawn kei. Ang kei tuni dong tek khesik nai lo ving. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nutsiat a tam takteh i manawh ah nuam hi. I nute zong nusia mel lo a, Jesu i zuih leh a Jesu i taktak tel hak mahmah hi. I nutsiat ngamna zah Jesu in amah hihna hong lak hi. Topan minthanna ngah ta hen. Hih lai-ah zu ne ne khat Jesu hong mu ta. A zu a lunggulhna teng hong nutsiat takteh Jesu tel citak hong mu ngai ve. A tua hi a, a nutsiat hong nei mel lo, zom leh zel, zom leh lai om leh tu Jesu hoihna pen mu hak mahmah ngai. Mu thei tak sei lo. Tua leh Jesu in ah, mihon tampite in ah kei hong taisan in kisawi ta hi. No nungzuite ne, note zong na inn vuah ciah kik mai sawm na hi vua leh dong hi ciat ahi ve. Tua pen a dot taktak mai hi. Ute naute, tuni in zong i tapidaw nuntakna sungah, Pasian na i sepna sungah khawl leh mai hi tawh i cih ni zong a om loh phamawh hi. Tun i siapa bang ka thei hi in, amah laitan nei khat hi, inn lam pan zong engineering ciang dong a pai seng khat, sasum zong hoih khom khat a sang khat hi. Ang tua teng nusia ek in ah pawlpi nga nuntakna hong kipia. Tun a gah nenga a piang hi pan. Pasian nasepna sungah i nutsiat i tam a tamteh Pasian hoihna sang nak takpi in kimu hi. Suangzang ka om lai in ah sia Tedim pan ciah kik in ah, Tedim zum a ka nasep a tam beite ciah kik in, inn dong nei nawn lo in ah sia inn hong kibawlsak, sia inn ah om. Kum khat zawh takte Sian pan paikhia ing cin upa teng kei pha loin mattan kibawlsak inah. Ka cih nang thei lo zong dong lo. Dong leng thu tampi zang kaih ciang dong vet lo inah. Mun khatah Suangzang khuasung veve inn awl khatah kihemkhia ziau hi. Tu ka kikhep kheh hun sung teng bel Pasian nasep tua bang mah maw la koi bang dan a cih bel kei le kei mi khawn kithup e maw. Ang tu laitakin a na ka sep Pasian ong mu hi. Halleluiah. Tua le paikhia. Ka paikhia ni unah Sia Pau Lun Mungte Suangzangah kei Tedim pan ka tun ma lawmte inah crusade bawl ing a sapi inah tu sia inah amaute omsak nuam na hi inah kei paikhiasak hi. Tu le kei zong vok khawi kaih cianga tate ka lawmnu tawh ka tapa Domang tawh kikum inah tua hong pai hi lai nasem ingte ei man an vak masa ing hiang. Ei an ne masa le uh cing ci ka sungsuk ei cia ka soi le innkuanpih teng lungkim ziau inah Thangtawngte no deuh lai hawng hi inah. E Thangtawng hi lam tung zo. Hong lungkim ziau inah hong tun ni vok khat ngau inah inah an ne. Tung ngei ing amau hong tung hak zek. Tu le amaute kawm pan mittaw khat amau thungen ing a sap khat om e kamsang dan maw. Theizangte. Amah ang vak ang vak ang vak inah ang vak le a kei zong mu zong hi tuan lo, inn le lo a mu zong hi tuan lo. Hihte innkuan USA om om nai hia, om om hia. A innkuan USA tung ve na ci zong ken za lo ve. Ka sia, ka lawmpa siapa na za. Tua tan Thangtawngte pen Mali a om lai, Kamung zong om lai. Ko lakah Suangzang Kamung zong om lai. Ka soi nopna ah Pasian na i sepa i sep tak ciang hong sampa tel tih taka tel a, kumpi na ka sep zong tawp ngam a ka sep pa ahih manin tua inn le lo pan paikhia zong pen Topan zawhpih hi. Halleluiah. Tu sung mah Topan tel sinten in tun va dong hi leng, tun uh va dong kha hi leng, USA na innkuan in tung uh tei a cihna hi zong hi. Ang ken dong nawn lo. A kawmkalah hun kum 4 kum 5 hong pai. Ka soi nopna, Jesu nungzuihna a kici, Pasian nasepna a kici, Jesu nungzuihna ka piangthak ta hi. I nuntakna luite i nutsiat tak ciangin ah i manawh a Jesu hoihna i muh tak nangin a kawmkalah tampi om lai a, mi tampi dong taikhia, taisan kik sa-in a zawhsa nate khoih leh in zo lo, zo leh nawn lo in mi tampi om hi mah ta leh tuni in ah khangnote lai teng Topa in ah no e leh ciah nuam kik na uh hiam? Hong dong hi ciat ahi. No e leh na ciah nuam kik uh hiam? No e leh lawk hi hong na suang nuam kik ta uh hiam? Sawm a khat man tak a na piak ta hong pia lo le in na nikten puansin na lei le nuam na sa zaw hong hiam? Hong dot hun zong om se maw? Sawm a khat. Tu laitakin ah naupang huhna bang hong tung ngeingai ve maw? Tute ah, tute pawl sawm a khat piak lo bang nuam na sa lo le piak lo in koih le lo ci dotna hong om leklek se. Ei sung pan maw? Khua kom lai in ah kumpi huhna ci-in ah, saihpiu zi huhna ci-in ah, eka khat tuzah tuzah ci-in khuapi tan sum leitawi la ngeingai e. Tu le mi pawlkhat hong pai in ah, tu le sia hi ka leitawi teu sawm a khat ka piang hi a ci hong dong e. Kei zong don lo e. Na uh kizawhna hi, na huan ngui photphot ahih ciang na uh kizawhna hi en ci koi. Koikoi le na huan ngui uh hi. Tu laitak tu tawh na sem na hi man na huan ngui uh hi. Tuate zong Jesu nungzuihna khat ahi ngeingai hi. I sakkhak loh tampi tak om. Pasian tawh i kizopna ahi lo a hi mah hen i cihkhak tampi tak om hi. Topa Jesu in ah note le na ciah nuam kik uh hia a cih leh, nungzuite in bang ci dawn hiam cih leh, hih a dawn kikna tuni-in tawm pai, a pai kan zawng hiam? Nungzuite dawnna Jesu in lamen hi. Eite tawh Jesu in ah eite pen hong lamen ahi ve. Hong lamen cih ciang a olnote te pawl la, lama diang a lasa biakinn pai cih lel hi lo. Jesu in taisan, Jesu zia haksa sa nutsiatna dawn in a leitung in a pian tak ciang i let ngingeina pen Jesu in za nuam a, mu nuam hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua naupang huhna tang sawm a khat piak kul kei. Ci dang zong hi sei dektak lel e maw. Hi mah ahi ve. Ci dang aw lai. Ang Jesu in hong mu nuam e. Tu i thumanna hong mu nuam ngeingai. Nute pate zahtak kul kei e. Lu a khuan hi del kibang hi le lang. Ol lei e maw, ol mahmah. Nute pate zi hong tangte, zi tangte nute pate hilh kul kei, ei maning a man lel. Tu zang a man tawh kibang mai ve. Ang, tu bang hunte ah Jesu in kei nong dong kha lo hi. Note in kei hong dong kha lo maw? Note in kei zia sin kha lo maw? Hong dong kheuhkheuh se hi. Tua leh hih bang dawnna Jesu in lamen hi ci. Peter in ah, le a nungzuite in ah, tua banga Topa Jesu in, no le inn lam ah na ciah nuam ta uh hia, ka mite in ah nang taisan ding, leitung zia tawh, leitung zia tawh kei hong taisan khin ta hi. Tuni-in USA gam tungah Jesu Khazih zia le leitung hi USA zia, human life koi zui zaw ing cih pawlpi in ah mailam ah tuak kha lai ngang hi. Ahi zongin hih pawlpi pen leitung a phuaih si loin kha pawlpi hi. Halleluiah. Vantung hong tun to ing a i muan pawlpi hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah a ing ciamteh leh, ei, ka pawlpi, ka mite, na zia na tong uh. Leitung tawh maw, kei tawh maw, hong dot hun hong om se ing hi. Tua manin ah nungzuite dot takteh, no zong na paikhia nuam ta uh hia? No zong paikhia sawm ne vua leh, a cih takteh Peter in ah ai ci hiam cih leh, kua kiang zuan ding ci hi uh leh. Topa aw, kote, Topa aw, kua kiang pai tuan ding ka uh hiam? Tu banga na pai nuam e nong ci pen kote koi lai pai ing kei vuam ci ta hi. Topa Jesu in. Halleluiah. Halleluiah. Topa, koi ci koi ci ni mah ta leh nang zia pan ka taikhia nang om sei lo hi i ci ing, mimal khat tek donna hi tua pen. Pawlpi pi donna zong hi, innkuan buhpi donna zong hi lo hi. Mimal khat tek i don ing. Jesu in ah, no dang na pai samtang ne vua leh, na inn lam vua ciah kik ve vua leh, ciah kik sawm ne vua, a ci ahi ve. Nungzuite in ah, kua kiang zuan tuan ding ka uh hiam? Peter le nungzui dangte pen, a nungzui 12te pen, a uh le ciah thei le di ci ahi ve. A uh le ciah thei. Inn nei lo, lo nei lo le nuntakna a zong lahte hi tuan lo hi ci ahi ve. Amau ngasa matna tawh deih takpi a sipui a zong uh hi ci ahi ve. A zawng in a zawng a tuat, zuang mai, zawng maimai hun khol lo hi tuak ahi ve. Tua la ngasa tawh nasepna pen sipua phit numa hi tuak ahi ve. Tute nusia Jesu nung a zui hi. A hun khat ciangin na nasepna nusia Jesu na nasem a, Jesu nung na zui hun hong tun takteh Jesu na kiangah nak tak pen kilak ing a, nuamsa mah ing a, beisa i nasepna teng pen awlmawh nawn bel luan na om kha ing hi. Tu ciang nuam mahmah ing hi. Jesu Khazih pen a up ma un ah, a tel ma un ah, a kimuhna un ah amaute nuntakna a nei khinte uh hi. Jesu kihel loin, Jesu tel loin zong amau nuntakna nei khin ta uh hi. Tua leh Peter in ah, tua leh Topa, kote ciah le ung, koi lam zuan ding ka uh hiam a cih ciang, inn nei lo, lo nei lo a cihna hi lo hi ci. A nungzuite in a nungzui a inn a lo nusia hi vekin a innte hal in ah vawkmang cih lai zong om lo ve maw? Zu hong bangte i nutsiat ta. I cih neh nop le bel zu tam mahmah hi ve maw? A zu ei nutsiat mah zu bei hi tuan lo pi. Ahi a. Ngitlohna kizo khin, Jesu in zawhpih khin. Khoi le nuam na ngitlohna bel a om veve ve maw? Nungzuite in Jesu nung a zuih takteh a inn a lote nusia ci bekin bomang cih om tuan lo in ah. Amau zong pen Jesu tungah lungkim lo in ah, a kal le na a ciah kik nak inn le lo a nei lo, sipuai a nei lo zong hi tuan lo hi ci ve. Kua kiangah zuan ding ka uh hiam a cih pen a ciah nading inn nei nawn lo cihna hi lo hi ci ve. Tua le tua nungzuite kua la zuan ding a cihna pen a phi pen a nihna, nuntak tawntungna thu nang na nei hi. Tua hi ve a phi. Ute naute, tuni-in ah na ngah sumte a ol pen ka soi e tua. I ngah sumte sung pan sawma khat, sawma nih zong a pia zong om e. Sia Mung Tawng bang sawma sum a ci nei veng aw. Hau sesem ing ci lel a man. Sawma nih, sawma thum pia sesem, piakhiatna pang sesem, hau sesem hi lel ci lel a man. A hang a Peter tenah ko ciah lo ding uh a ci dan ahi. Kua kiang zuan ding ko hiam ciang inn nei lo a soina hi lo inah, nang inah nuntakna thu na nei, kei ko koi lak pan pai tawn ding ko hiam a ci ahi. Tunin Jesu i ngahsa Jesu pen nuntak tawntungna hi. Hih leitungah inn le lo mawtawte, inn le lote le sum le paite hong pia bek pa hi lo inah, tua tiang bekah i khawl le hun om hi. Aman tawntung nuntakna hi, vantung khomun ka hi hi, ka sina nuntakna hi, ka sa nuntakna hi, ci khin zo a nungzuiten thei khin ahih manin, Topa nang nuntakna nei na hih manin ko koi la pai tuan ding ka hu hiam a ci dan ahi ve. Tua bang a don seiten Topan thupha pia tek ta hen. I lamna i dianna zong pen nuamtate lawmte lamtate hi lo in, Jesu mai-ah a lam bang i khituah takte i tawl hong dam ing hi. Na piakkhiatna hong tu bang mah hi. Na sawm a khat piakna siate le upaten hong tepteng in, kei ka min tu bang bang ding, tu bang hi lel lo. Na hihna na ngamtatna siang aw vantungah hong mu khat om hi cih i tel takte i piakkhiat dan hong nuam mahmah ing hi. Peter in zong, nang hong ciahsan le ung, nang kiangah nuntak tawntungna thu om ahih manin kua kiang zuan ding ka hu hiam a ci hi. Nang lo nuntakna dang om lo, nang lo vantung tun nang lampi om lo, nang lo nuntakna a nei om lo na hih maninah Jesu aw, koi lam zuan tuan ing ka hu hiam? Nang lo zot nang nei lo hi ung a ci hi. Pawlkhat ten vei khat ciangin ah i thungetna, i damlohna, thu deihtak pia ngen a i natna pen veng tuan lo. I unau khat thu deihtak pia ngen veng tuan lo. Na veve, si veve, buai veve. Tua bang hun ciang i taisat hun deuh nuam om hi. Ahi zongin ah Topa Jesu i nuntakna hong piak pen tu leitungah i ngette i ngah ing bekah hong pai hi lo inah, aman nuntak tawntungna hong pia nuam ahih manah eite lakah amah hong kilak hi. Topan minthanna ngah ta hen. Topa Jesu pen eite deihna hong sepsak bek hi lo hi. Topa Jesu pen i deih khat hong piang bekah Jesu bia i le bel hi sei lo hi ci. Eite Jesu deihna a sem ing le ama sungah a om dinga Jesu nung a zui hiam? Tua hi. Jesu nung i zuih manin, ka pianthak manin, ka deih ka sap ka ngah nang ahih leh thu ngen ning ei cih lam hi lo hi zaw inah. Jesu thu, Jesu mi ta, a nungzui mi ta ahih manin thu a ngen i hi zaw inga. Tua teng hong piang manin Jesu a bia hi loin, Jesu deihna koi hiam cia a lungnga dingin, Jesu sungah om ka hih manin cia a nungtangin, Jesu kua hiam cih a pulakngin Topan deih. Peter banginah, Topa nang kiang lo ciah nading nei kei ung i cih theih ciang bekin bangbang a piang ta zongin Jesu nisia loinah i len ngiungeu ngam zaw ing hi ci ve. Topa nang tawh loinah ka pai lai nang om nawn lo. Nang sial loinah a dangah ka sep nang om nawn lo. Nangmah na sep mah nuamsa ngawngawng ing. Na huang sung mah nuamsa ngawng. Nang lo mun dangah ka pai ang nuamsa thei lo i cih takteh Jesu tawh kiptaka aman hong len kip ing hi. Topan minthanna ngah ta hen. A thumna, inte Lai Siangtho sialnate a en to ka kawm hiang. Kong um uh hi, ci, kong um uh hi. Kote in thei-in kong um uh hi. Mi tampi in bel Jesu bawlna lamdangte mu nuam uh a, tuate lungngulh hi. Jesu nung a zui pawlkhat om hi ci ve. Jesu na bawlna lamdangte bek mu nuam a, a zui pawlkhat om hi ci. Tua ahih maninah Jesu nungzuihna i cih zong, Jesu um i cih zong, a bang peuhmah lungngulh a zui i hiam? Thupi hi. Maw taw. Nong damsak leh ngupkhiatna, nong damsak leh pawlpi hong lut tong, nong damsak leh Khristian hong lut tong, hong ci zong tua bel ol lo mai ve. Aw, hi papaih lel. Ahi hang a taktak, a taktakin Jesu dia ahih leh leitung na lamdangte le leitungah hong kipiang vante sanginah amah mahmah i neih ing aman a ut hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tui a phinah bang hiam cih leh a ngana, a tawpna, kote in kong thei uh a ci. Na hihna kong thei uh hi ci. Kong um uh hi ci. Tua a umten bang a um? Jesu hihna a um hiang. Jesu a um cih ciang Jesu i zia a um hiang. Jesu nungzuite in ah Jesu hihna theih loh hileh a tawpsan hun uh nai tam mahmah hi ci. Nungzuite in ah Jesu hihna teng, gamtatna teng, na lamdang bawlna teng, amah i a tong teng thei khin mahmah ahih manin Jesu thei ahih manin ka um uh hi a ti hi. Nungzuite in ah Topa Jesu in a bawlna lamdang teng a bang teng tampi mu in ah um hi. Jesu a theihna uh, na lamdang a bawlpa, cidamsakpa, tui banah Pasian kiang pan hong pai siangthopa cih na ciang ahih manin, nungzuite upna ding, nungzuite taisan ngam lohna pen a hang hiam cih leh, mi tampi taisanna hi, leitungah koi lo teng Messiah hi, hong hauhna, hong pilna, hong siamna, hong hong piapa hi ci-a a up zawh tak ciangin nungzuite in khatah kangto lai-in ah, amah pen Pasian kiang pan hong paipa hi a, nuntakna hong piapa hi a, cih hong theih takteh nungzuite in taisan lo-in ah, inn lamah kal nang om hangin ah, ciah kik nang inn le lote om hangin ah, Jesu mah zuan nuam zaw in Jesu na um hi. Tua Jesu pen vantung pan hong pai manna hi. Ka si ka sa nem le ciangciang Jesu sisan hangah nuntakna om hi cih nungzuite in tel tinten ahih manin ah, Jesu kiang pan koi lai-ah ko zuan ding, ko ciah kik ding lo, koi lam zuan ding ko hiam Topa aw, a cihna tua hi. Ko um uh hi, a la uh. Jesu hihnate thei hi. Jesu i sepkhiatna teng, Jesu a hihna, a mihinna, Jesu pen Pasian hi, amah bek lampi hi, amah bek ngumpa hi, amah bek Topa hi, amah bek hong damsakpa hi, ama tung bekah nuntak tawntungna om a, ama si tawh kei uh ka suakta uh hi cih nungzuite in len tinten ahih manin, kote koi lai zuan nawn ding ko hiam a ci hi. Nungak khat le tangval kingaihna a bang hi. Midang khat ngai zaw in, aw hi maw, ngai mah ning ei, ci le bel tunu tawh kiteng ngei lo ngei ve. A nang nong, ko nong ciang kei tai nawn lo hing, a ci nak leh a nu pen hi nun ngai, hi pan ngai taktak hi ciang khentatna ong nei ngei. Pawlkhatte bel zi nei hak i cihte a ngai kha kawite hi pian ahi ve. A kituak kham leh kimaisak tawh maw. Suangzangah ka lawmte khat a zi a lawmnu pen ko Khangual mah hi na. Ko mel, zia ka nu, ka lawmnu nung mel theih lamte. Tu leh ko zong leng khawmkhawm e. Li le nga ngual tu mi na. Amah pen a nu a pate in deih khol lo. Deih het lo. A tua deih lo lamang ko kei kiam a nak takpi a nu a pan ong soi e. Ang tu pa pen pai cih tak a pai min dong dodong e tu a numeinu pen midangte in dong a kai dong no te ma zu sawl ong pia pia. A manpha bawhsa lo lengkhawl veve. A lengkhawl ni na tawm a midangte in zu sawl ong na pia. Mah pai veve a zu sawl nekpih. Khawl tuan lo. Khawl tuan vet lo. Len suak ngai suak ahih ciangin a tawp a taina ah tu a ngai a, a zu sawl pia tong kipel, kipel, kipel tak ciangin lawmpan ngah cih tak a ngah. Hi ziau lele. Nang bang mi dampi om e ci le bel a ngah nawn lo hi ziau lele. Ka bung bang tha ngah tuak e. Tua man ka soi nopna, nang Jesu na hi in, nuntakna na nei hi, tawntung nuntakna na nei, nang tawh kizop sial lo, a dang kizoppih nei hong i ti ngai ve. Nang tung bek pan pilna ka ngah a, nang tung bek pan nuntakna ka nei a, nangmah bek lampi na hi, lampi dang nei sepsup khol hong i ti ngai ve. I sipuai zong tu bangmah, Jesu tawh sipuai i len khawm ing a. Jesu bek mah mitsuan a Pasian na i sep ing hi. A dangte tawh i sep khop nak leh mipite bangin a buaina om ciang i tai ziau khang hi. Ang nungzuite in taisan sei lo a hang. Jesu in note zong paisan tang ni vua. Nungzuite in koi lam zuan tuan kei vua. Nang nuntak tawntungna na nei hi. Kote koi lam zuan tuan ding ka hiam? Kong um hi nang. Bangcia, bang hanga, bangcia dana ong um. Nang na hihna kong um hi, ci, ci. Kong thei uh a kong um hi. Jesu thei i cih teh amah tawntung nuntakna nei. Ni khat ni ciang pai kik ding pa hi. Pasian tapa hi. Amah si suan nuntakna om hi. Amah tawh leitung kizo hi cih i theih tak ciangah i up tuni dong ciang mah len suak hi hang. Topan minthanna ngah ta hen. I laisialna a thakin Topan thupha hong pia hen la, Peter in ah Jesu a theihna pen, Jesu a nungta Pasian Tapa, Khrist Messiah, ci-a Peter in um ahi. Jesu lungkim ahih manin, hih suang tungah ka pawlpi ka lam hi. Peter in Jesu pen a nungta pulak ahi. Tua a omna Philippi Caesarea khua pen Caesar kumpipa kibiakna mun hi in ah, biakinn pia lian mahmah khawng pen tua sungah kum khat a Caesar kumpipa, Roma ngal kumpipa milian mahmah khat, Caesar kumpipa tua pen kum khat a vei khat biakinn sungah lut in ah Caesar biakna bawl. Awt cihtak a awng in ah, Caesar kumpi, Caesar kumpi, Caesar kumpipa a lian hi. Biakpiakna bawl in ah tua bang awt ngengngangna sungah Jesu in a nungzuite a dong ahi ve. Hih bang a biakna, leitung kipawlna, leitung biakna nam tuamtuam a khanna munah, uploh nang tampi hong luanna munah, nang nungzuite aw, kei kua dong ci uh hiam? A dotna hi tua. Tua tuni-a i pulak pen Jesu in nang a nungta Pasian Tapa Khazih hi ve ci aw, a cih tak ciang Topa lungdam hi. Messiah na hi hi, honkhiapa na hi hi. Roma-te lamet bang hi lo in ah, nang pen Khazih na hi a, Messiah zong na hi, a cih bangin, tua banga um tinten theite tungah Topa in a ngualzawhna le a kumpi ngam hong phu ding hi. Mimal khat tek Topa in thupha hong pia tek ta hen. Vai dam lai hia? Tu la ken thu ngen ing maw? I seih loh tampi om hi. Le thu ngen tang maw? I vekin i ding teh aw.